Wid tid i d-yettwalin TQ5, mazal-aɣ nettkemmil deg inagan n wid yeddren akked anaẓur-nneɣ ameqqran Meksa Ɛebdelqader i ɣ-yeǧǧan 32 iseggasen aya, di leɛmer-is kan 34 iseggasen. Nwala-d di tanagit-nni yezrin akked Muḥ Cerbi, d netta i yellan yettak-as akkiki ugar ameqqran n yeḍrisen n tezlatin-ines. Tura, ad nruḥ s anagir wis sin, waki deg Mexluf Saydun, uma yessiniɣ azul fell-ak, a Mexluf. Azul a Racid, azul i tiṭiẓert TQ5, azul akk wigad i ɣ-d-yettmuqulen. A Mexluf, aseqsi kan amezwaru, melmi i tesliḍ s Meksa, neɣ melmi i temlaleḍ, neɣ amek i k-id-tusa tmusni yid-s, ama physiquement s yiman-is, neɣ tesliḍ-as i tikkelt tamezwarut? Meksa nekkini, ṣafi tura à peu près waḥed 40 iseggasen-agi i lliɣ di Fransa. Asmi fi ttidireɣ di tmurt, ur d-qqareɣ ara, ur ssineɣ ara, ur selleɣ ara yis. Ma asmi fi d-wwḍeɣ ɣer dagi, ɣer Fransa, tizlatin-ines ɛeǧbent-iyi aṭas. Mi s-sliɣ imir-nni di teswiɛt-nni d les cassettes i yellan, znuzuyen deg umarci, nekkini ttagmeɣ-d aṭas, ihuzz-iyi aṭas idles aqbayli, d ayagi kan i yi-iceɣben asmi fi lliɣ adolescent, am nekkini, am tezyiwin-iw di teswiɛt-nni, ittaɣeɣ-d aṭas tikasiḍin n Meksa, ɛeǧbent-iyi aṭas, axaṭer ixulef wiyiḍ akken icennu, abrid i d-yewwi s tuɣac-ines d agrawliw. D agrawliw s lmusiqa-ines, d agrawliw s imeslayen i d-yesrusuy di tezlatin-ines. Yemxalaf, axaṭer c'est quelqu'un qui est intellectuel, mi smuzgteɣ i tezlatin-ines, ma smuzgteɣ i taɣect Masinisa, aba, yettawi-yi, yetthuzzu-yi, ḥsib Rebbi sriffigeɣ. En même temps, ttdikuvriɣ-d amezruy-nneɣ. Nekk imir-nni mecṭuḥeɣ, amezruy ur t-nessin ara. Neffud aṭas akken ad neḥfeḍ amezruy-nneɣ. I taɣect-nni Masinisa, tessefreḥ-iyi de manière extraordinaire s ugellid ameqqran-nneɣ. Masinisa, amek i yennuɣ di teswiɛt-nni-ines, amek i yejjiri la Numidie di teswiɛt-nni-ines, amek i ibedd lɛesker-is di teswiɛt-nni. D ayen i yessefraḥen aṭas. Awufan, tizlit-agi-nni asmi ara nmunen, imecṭaḥ-nneɣ deg iɣerbazen, amer ufiɣ ad tt-ḥefḍen, ad tili c'est une leçon di tmezwura, akken ad ḥemmlen tamurt-nneɣ, akken ad ḥemmlen idles-nneɣ, akken ad ḥemmlen tinekki-nneɣ. Lukan nekkni asmi fi mecṭuḥit, on a eu la chance ad nsel i tezlatin am tigi, ça aurait été le bonheur total. Je suis convaincu, il n'y a pas besoin ad tweṣṣiḍ tarwa-nneɣ, ma sellen i taɣect Masinisa, tzemreḍ ad sen-tḍeyqeḍ, ẓran d acu-ten. Axaṭer c'est une référence belli nesɛa amezruy ameqqran. Tanemmirt a Mexluf, ssid acu i d-tenniḍ, ma tesleḍ akka i tezlit-agi n Masinisa i d-yeffɣen deg useggas n 70, di lweqt n ẓẓmik akked lḥers n tadiktaturit n Bumedyen, d ayen i ɣ-yeswehmen aṭas, aṭas. Tajmilt i s-tuɣal i Meksa i tt-yecnan, tajmilt i tuɣal i Muḥ Cerbi, i s-yefkan imeslayen n tezlit-agi, akka i t-id-tenniḍ a Mexluf, d tamsirt, tezmer ad tili d tamsirt umezruy deg iɣerbazen n tmurt n Leqbayel uzekka, wala wigad n Tmazɣa. Ladɣa Masinisa yesɛa amkan-is meqqer deg umezruy imaziɣen akkaki. Twalam-d ussan-agi d-yewwi kan yiwen akkenni d amaru, neɣ d argaz akkaki n Togo, n Tefriqt, yura adlis ɣef Masinisa, u mazal ar zdat ad d-awiɣ daɣen yiwen akkenni d amaru d abriṭani, Pays de Galles, Rob Edmonds, i d-yessufɣen ussan-agi sin n yeḥricen, neɣ deux volumes, n udlis ameqqran, mi isemma Masinisa, amezwaru L'Allié de Carthage, wis sin L'Allié de Rome. Bac kan ad teẓrem belli waki d sin kan, aṭas i yuran akkaki, tella yiwet tefransist isem-is tura, yeɛni ɣef Masinisa, Imaziɣen akkaki, mačči d yiwen i yuran ɣef Masinisa, d yiwen n wudem i yesɛan azal ameqqran deg umezruy n tmurt taqbaylit n Tmazɣa s umata, u tajmilt tikkelt nniḍen, d akken, akken i t-id-nniɣ i Muḥ Cerbi, i yellan d anagi neɣ n tesgit-nni yezrin, neɣ d ma yella Yidir yecna tikkelt tamezwarut Yugurten di tezlit-nni Walaɣ tamurt umaziɣ, Yugurten walaɣ udem-is, Mass Meksa, akked Muḥ Cerbi, skeflen-d akkaki i tikkelt tamezwarut d anwa-t Massinissa, mmi-s n Gaya, d gma-s n Massiba. Ihi, uqbel ad nkemmel tadiwennit yid-k, a Mexluf, taki d tagnit, ad nruḥ ad nesmeḥses i tezlit-agi n Massinissa, mmi-s n Gaya, i yecna Meksa s imeslayen n Muḥ Cerbi, i wakken daɣen akka i t-id-qqareɣ yal ass, yal tikkelt, ad tlemdem taqbaylit, amek ad tettarum, amek ad teqqarem, atan ad d-tafem imeslayen n tezlit-agi, di tezlit-agi, ihi ad nuɣal ɣur-wen. s wallaɣ d wannaɣ-ik, day tuɣaleḍ d ccnaya, keččini akk d imdukal-ik, di Ṛṛum ur tugadem ara, keččini akk d imdukal-ik, di Ṛṛum ur tugadem ara. Atan nuɣal-d, Mexluf, teslam di tezlit-agi n Masinisa. Tura, aseqsi i d-itteddun, a Mexluf, ma nwali isental neɣ les thèmes i icennu akkaki Meksa, akka i t-id-tenniḍ, d win i ɣ-ittawin, il nous fait voyager, d tinigit, d tinig ɣer umezruy aqbur, akken n Tmazɣa, il nous fait rêver de la belle époque, lejdud-nneɣ, amek i llan ttɛacen di talwit, yessekfa-d akk ansayen, les coutumes, les us et traditions-nneɣ. Les religions n zik, les religions spirituelles, mačči tigad n tura. Donc, nettḥussu belli tallit-nni telha aṭas, akter, ugar n tallit-agi n tura. Acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi, a Mexluf? D ayagini, a Racid, d ayagini nekkini i iceɣben aṭas, i iceɣben aṭas tisuta-nni-nneɣ nekkni, asmi fi nella mecṭuḥit, axaṭer imestuba n tmurt n Lezzayer ddewwiren-aɣ toujours deg umezruy, i bɣan ad ɣ-t-yeqqmen i tmurt-nneɣ, ddewwiren toujours ɣef anda i bɣan ad ḥebsen amezruy. Nekkni nebɣa ad nruḥ deg umezruy-agi i bɣan ad t-yeqqmen, nebɣa ad nruḥ uqbel ayeqqem-agi-nsen, ad nruḥ ɣer umezruy-nneɣ aqdim, asmi fi yella Masinisa, di tudert n Masinisa d asawen, asmi fi yella win mi qqaren amussnaw-nneɣ ameqqran i yellan di Tagast, par exemple, ad t-id-tjebdeḍ di mkul tamurt, qqaren amezruy-ines, steɛṛfen yis, qqaren-t di Marikan, qqaren-t di Fransa, qqaren-t di Ṭelyan, Saint Augustin, Saint Gilas, Saint Donat, Saint Cyprien, wigi merra d Imaziɣen i yefkan azal ameqqran i lkristianizm. Di tmurt-nneɣ, tarwa-nneɣ ur ɣrin ara amezruy-nneɣ, blokin-aɣ toujours, xaṭer aɣbel ameqqran i yellan di tmurt-nneɣ, akken i sseɣren amezruy, ar ɣur-sen ayen i yellan uqbel tineslemt d lǧahiliya. Mi wagini d ttexmam-nsen nutni, ilaq ad ǧǧen imdanen ad ilin d les citoyens, ad xtiren amezruy, ilaq ad sseɣren akken yella, mačči d ad t-yeqqmen. Et donc, lukan i nessin amezruy-nneɣ, imezwura-nneɣ i yettgallan jmaɛ liman, jmaɛ liman, c'est une façon i s nettqadar akk ddyanat. Ur nettnaɣ ara ɣef ddin, amek ara tamneḍ neɣ amek ur tettamneḍ ara. Yella lxir gar yimdanen. Donc, la référence, lukan i nmuqel amezruy-nneɣ, i t-nesseɣer i tarwa-nneɣ, tili aṭas n wuguren i d-nettemlil tura, ur ten-id-nettemlil ara, tili ad nmuqel ar wayen d-iteddun. Ayagini, ɣef wayagi fi ḥemmleɣ Meksa di tezlatin-ines, yesmektay-aɣ-d Masinisa, taɣect-nni daɣen akka i yettɣenni ɣef tjellibt. Ini-k ad tala tjellibt, ad tekkat si lhuggar. C'est extraordinaire. Belli amek i d-iruḥ la caravane-agi, mkul tamnaḍt n tmurt teḥbes deg-s, tewwi-d amezruy n temnaḍt-nni. Tesken-d belli di temnaḍt-nni, di teswiɛt-nni i ttidiren, asmi fi llan imezwura-nneɣ, c'était la capitale du monde. C'est la référence mondiale i yettmuqulen yimdanen, illa cciɛa-nneɣ meqqret. Mais melmi i nuɣal ar deffir? Asmi fi neǧǧa amezruy-nneɣ, asmi fi neǧǧa tinekki-nneɣ, nebɣa ad nuɣal d wiyaḍ. Mais lukan ad nuɣal ar, d'ailleurs deg umezruy n l'humanité di talsa, mkul tamurt i yeǧǧan tameslayt-ines, yettabaɛ tameslayt n wiyaḍ, ad yuɣal d ineggura, ad yuɣal d aneggaru. Nekni ilaq tameslayt-nneɣ, tajaddit-nneɣ, tinekki-nneɣ, amezruy-nneɣ, d nutni i d imezwura ad ten-neḥfeḍ. D wagi d lwaǧeb amezwaru. Ma yella nmunen véritablement, ilaq d amezruy-nneɣ ad neḥfeḍ, ur nḥeffeḍ ara amezruy n lberrani. Amezruy n lberrani ad t-neḥfeḍ sufella. Yumeɛna, lḥaǧa i ɣ-izwaren, ilaq ad neḥfeḍ amezruy-nneɣ. Amek i tebɣiḍ yiwen ad yesteɛref yis-k, ad k-iḥemmel, ma ur tessineḍ ara tajaddit-inek? Ḥekkun-aɣ-d ɣef le Moyen-Orient, ḥekkun-aɣ-d ɣef l'Arabie Saoudite, ḥekkun-aɣ-d ɣef Ɛuqbat Ben Nafaɛ, qui est un criminel, yenɣa ayen din deg Imaziɣen. Ayen din deg Imaziɣen i yellan, xedmen-as cciɛa, sersen-t deg anda i tella la kahina, anda i yenɣa, anda i t-yenɣa Aksal Kusayla. Sersen-t, xedmen-as cciɛa, Aksal Kusayla yiwen ur d-ihedder ara fell-as. Amzun am akka d-nni tura Iṛumyen ad refden Hitler, ad sersen Jean Moulin. C'est ce qu'elle a fait l'État algérien. C'est-à-dire, Kusayla i yellan d mmi-s n tmurt, yettnaɣ ɣef wayla-s, yettnaɣ ɣef wakal-is, nḍiyen-t ur d-heddren ara fell-as, Ɛuqbat ben Nafaɛ criminel, sbedden-t, non seulement sbedden-t, mais ttḥettimen tarwa-nneɣ ad t-rren belli d netta i d mmi-s n tmurt, netta d aberrani, d amnakcam. Donc ayagi merra ilaq ad t-neḥfeḍ i tarwa-nneɣ, bac akken ad nidir, akken ur nengger ara. Mais ma yella nettu amezruy-nneɣ, ad nenger. Smeḥ-iyi, yeɛni, wagi nniɣ-t-id ɣef Meksa, d la référence-ines, axaṭer yettawi-yaɣ ar umezruy. Ma yella netbeɛ amezruy-nneɣ, ad neffeɣ ar wayen yelhan. Nekkini a Racid, tidwilin-inek tabaɛeɣ-tent aṭas, tebɛeɣ-d ɣef notre frère africain-nni i yuran ɣef Masinisa, tadwilt-nni txedmeḍ teɛǧeb-iyi aṭas. Txedmeḍ-d yiwet n tedwilt kečč d Saɛid Yeḥya Crif igerrzen aṭas, i d-yemmeslay ɣef umezruy. Yenna-yak-d yiwet lmeɛna teɛǧeb-iyi aṭas, yenna-yak-d belli, yenna-yak uguren i d-nettemlil tura, kkan-d di lqella n tmussni umezruy-nneɣ. Lukan i nessin amezruy-nneɣ, tili ad nẓer tafat anda i netteddu. Le fait ur nessin ara amezruy-nneɣ, iqeflen fell-aɣ iberdan, ur neẓri ara d acu-yaɣ. Ayagi-nni d yiwet n lmeɛna meqqren aṭas, teɛǧeb-iyi asmi i k-tt-id-yenna, d'ailleurs même keččini iɛǧeb-ik wawal-agi i d-yenna. Mliḥ. Meksa akked Muḥ Cerbi, di tezlatin-nsen, c'est une école. D ayagi i yi-ɛeǧben aṭas. Ama taɣect-nni i d-txedmeḍ ɣef, i d-yexdem ɣef tlelli. Tlelli, illeḍ, taɣect-nni, Anẓar. Anẓar d amezruy ameqqran i yellan deg umezruy-nneɣ. Asmi fi yella le paganisme i d-teffɣen lɣaci, ttcewwiqen, ttɣennin, bac akken ad d-teɣli lehwa, akken akal ad yerḍeb, akken ayen ttuẓẓun medden ad d-yemɣi, akken ad yili lxir di tferkiwin-nneɣ. Yettekki deg umezruy-nneɣ. Ayagi merra, imestuba n tmurt i yeṭṭfen tamurt, ar ass-a rekḍen-t, ur bɣin ara ad t-id-addren, bɣan ad aɣ-beddlen tajaddit. Donc, netta le fait ihedder-d ɣef wayagi, d ayen i yessefraḥen aṭas. Imi ur d-tedreḍ la religion paganiste n iqburen neɣ imezwura, u Meksa iɣenna mliḥ tizlit-agi Anẓar, Anẓar. A wi yufan, nruḥ ad nesmeḥses i tezlit-agi Anẓar, Anẓar, s imeslayen, ad d-twalim akka daɣen, i wakken ad tiḥfiḍem taqbaylit, amek ad tettarum, amek akka ad teqqarem. Atan ihi, attan ɣur-wen. Tizlit Anẓar, Anẓar n Meksa Ɛebdelqader. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma bu zrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma bu zrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Ass-a ncebbeḥ i uɣenja, ad nezzi merra i tudrin, ad necnu mecci d kra tulawin s teɣratin. Ass-a ncebbeḥ i uɣenja, ad nezzi merra i tudrin, ad necnu mecci d kra tulawin s teɣratin. Ay anẓar, awi-d lehwa, ad swent akk tebḥirin. Ay anẓar, awi-d lehwa, ad swent akk tebḥirin. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma bu zrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma bu zrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Ay anẓar, awi-d aman, kkawent tferkiwin. Tesliḍ merra s isalan, ttxil-k uɣal-aɣ d aɛwin. Ay anẓar, awi-d aman, kkawent tferkiwin. Tesliḍ merra s isalan, ttxil-k uɣal-aɣ d aɛwin. Awi-d kra din yellan, yezreɛ yired d temẓin. Awi-d kra din yellan, yezreɛ yired d temẓin. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma bu zrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma bu zrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Akal yeffud ur yeswa, knant ula tizemrin. Tala tuɣal s nnuba, ḥejbent fell-as tulawin. Akal yeffud ur yeswa, knant ula tizemrin. Tala tuɣal s nnuba, ḥejbent fell-as tulawin. Newwi-k d acewwiq i ccna, sefrant fell-ak tudrin. Newwi-k d acewwiq i ccna, sefrant fell-ak tudrin. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma bu zrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma bu zrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma bu zrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma bu zrar. Atan nuɣal-d tizlit Anẓar, anẓar, mi d-teslam akkaki, ihi ad nuɣal alamma d acu i d-tenniḍ akka tura. D ṣṣeḥ, a Mexluf, ak-iqerḥ lḥal mliḥ, mliḥ, ma twaliḍ acu i ɣ-sɣarayen akkaki deg umezruy n tmurt s tamucna-nneɣ, ɣas ini-d ɣur-sen amezruy n Tmazɣa yebda-d si Ɛuqba bnu Nafaɛ d asawen, ayen i yellan d aqbur, ulac-it. Yerna akka i d-tenniḍ, qqaren-aneɣ-d ayen i d-yeḍran uqbel anekcum n taɛrabt, tineslemt, taɛrabt ɣer Lezzayer, ayen i yellan uqbel d ḍulumat, d ṭṭlam, mačči d tafat, ɣas ulamma neẓra, au contraire, d tallit-nni n Masinisa d Yugurten, Yuba u les Berbères, ils imprimaient leur propre argent, anda Aɛraben ur sɛin ara akkaki idrimen, d tina i d tallit n tafat n Imaziɣen. Ayen i k-id-yusan si Ɛuqba bnu Nafaɛ arma d tura, ḥaca iɣeblan i d-yettilin di Tmazɣa. Yeqqar-d yiwen n lemtel akkenni, s tefransist ad t-id-iniɣ, a Mexluf, yeqqar-d dakken quand tu vois tes gouverneurs te parlent dans une langue qui n'est pas la tienne, sache que tu es colonisé. Alors, nekkini acu ad d-iniɣ, quand ils t'enseignent une histoire qui n'est pas la tienne, et sache que tu es colonisé daɣen. Ihi, dagi di liḥala i di nella, les gouverneurs-nneɣ, ṭṭfen ama s tutlayt ur nelli d tutlayt-nneɣ, ur sɣarayen-aneɣ Amezruy ur nelli ara d amezruy-nneɣ. Ihi, di laxer, lecɣalat-agi ar zdat ilaq ad beddlen. A Mexluf, tura a wi yufan, keččini truḥeḍ si tmurt n Leqbayel, truḥeḍ tunageḍ ɣer Fransa, dɣa dinna tdikuvriḍ Meksa, akkaki, a wi yufan ad nẓer amek i d-yella wannect-agi truḥeḍ ɣer Fransa, melmi, u daɣen amek i tella tmusni-inek akked Meksa, neɣ amek i tesliḍ i tikkelt tamezwarut i Meksa? Nekkini d yiwen umdan i yeɣran, nekkini taddart-iw deg At Yillilten, taddart-inu qqaren-as Tifilkut. Tifilkut amezruy-is meqqar. Ma ad d-muqleḍ, Tifilkut, le dernier roi de Kuku. Imi qqaren Ḥend Ulqaḍi, ar taddart-nneɣ i n-yerwi deg umezruy. Axaṭer le dernier roi de Kuku, asmi i n-yerwel, tesrew-it yemma-s ar Tunes, tesrewel-it yemma-s ɣer Tunes, tewwi-t deg uɛebbuḍ-is, axaṭer di teswiɛt-nni asmi fi yella le royaume de Kuku, ttnaɣen ɣef l'héritage, anwa yeṭṭfen le royaume. Comme yemma-s tugad ad t-nɣen, terwi ar Tunes, axaṭer le royaume de Kuku, am akken teẓriḍ, iṣubb-d di le royaume de Ḥafsid. Les Ḥafsid-agi d Imaziɣen n Tunes, asmi fi tella Tunes gar-aneɣ d Imaziɣen. Donc, deg-sen i d-ilul le royaume de Kuku, ideg i d-ilul aussi le royaume n At Ɛebbas. Ce qui fait le royaume de Kuku-agi llan waqila di rebɛa yid-sen, c'est des rois. Yella Ɛli, yella Buxtuc, yella Ɛmar, yella Ḥend Ulqaḍi. I Ḥend Ulqaḍi, di taddart-nneɣ, i n-iruḥ le dernier roi n Kuku, ɣer Tfilkut i n-iruḥ, parce que asmi fi t-id-terra yemma-s di Tunes, tugad ad t-nɣen, après asmi fi d-iruḥ pour reprendre le royaume-ines, d Tifilkut i yextar ad ḥarben, ad seḥbibren fell-as d yiɛsekr-is. Et c'est comme ça i yesṭali di taddart n Tfilkut, wagi le roi de Kuku. C'est pareil, c'est un scandale di taddart-nneɣ, le royaume de Kuku, par exemple. Amezruy-nneɣ ur t-nesɣaray ara i tarwa-nneɣ. Dagi ad tmuqleḍ di Fransa, ad tmuqleḍ les royaumes, ad tmuqleḍ mkul amḍiq fkan-as azal. Nekkni rekḍen amezruy-nneɣ, ur bɣin ara akk ad nehder fell-as. Donc, taddart-iw d Tifilkut, ensuite j'ai vécu un peu à Burǧ Mnayen. Burǧ Mnayen, umbeɛd ruḥeɣ-d ar Fransa, ça fait 40 ans ayagi, et c'est de là i découvriɣ Meksa, et que j'ai eu la chance de connaître Muḥ Cerbi, qui est un ami à moi, nemyussan mliḥ nekk yid-s, d imeddukal. Nekkini d acu, yiwet lḥaǧa i yi-iceɣben a Racid, nekkni s Yeqbayliyen, awufan ma ad nemmeslay ɣef icennayen, ma tili tezlit, iɣenna-tt yiwen, icna-tt yiwen, ilaq ad d-nini anwa i tt-yuran. Ça s'appelle de l'honnêteté intellectuelle. Awufan ma ad d-yini yiwen taɣect, ad d-yini cniɣ-tt, yumeɛna yura-yi-tt leflani. Très souvent, ma xedmen isaragen, ur d-qqaren ara ayagi. Ayagi-nni ixuṣ ciṭuḥ. Lukan d yebɣi ad d-neqqar anwa i yettarun tizlatin-nni. Bɣiɣ ad k-d-mmeslayeɣ diɣ ciṭuḥ ɣef Meksa, yiwet taɣect teɛǧeb-iyi, i s-iqqar Zelgum. Zelgum ihḍer-d ɣef l'égalité gar urgaz d tmeṭṭut. L'égalité gar urgaz d tmeṭṭut, ma tmuqleḍ la kahina, imi qqaren zik Dihya, d nettat i yellan 14 siècles derrière nous, d nettat i yellan d ccaf la Berbérie. Fkan-as azal, d nettat i yellan le stratège i si teṭṭef tamurt n Tmazɣa di teswiɛt-nni. Ma tmuqleḍ amek i neqqel ar deffir, deg wasmi Tmazɣa teɣli, wigad i yuran amezruy, malheureusement, d icenga-nneɣ i yuran amezruy, sfesden amezruy-nneɣ, ur sḥefḍen ara amezruy-nneɣ i tarwa-nneɣ. Ɣef wayagi, d les vainqueurs i yuran amezruy akken i ten-isuɛed. Nekkni d les vaincus, malheureusement, amezruy-nneɣ ilaq ad d-yas wass i ad t-naru, ad t-nesseḥfeḍ i tarwa-nneɣ, ur neskiddib ara ɣef umezruy. Donc, ayagi-nni, c'est important a Racid. Tanemmirt, tanemmirt, a Mexluf, tiririt-agi-inek ad nefhem belli atan déjà tlata n tallitin neɣ les époques mgaradent deg umezruy-nneɣ i iwessiɛen deg tallit n Masinisa, tuddreḍ tallit n Dihya n Kahina tura kan, tuddreḍ daɣen tallit n royaume de Kuku, d ayen i ẓriɣ ass-agi, belli acu yella di taddart-ik, Yelha d ulaqrar, akka i t-id-tenniḍ, azekka inelmaden iqbayliyen deg iɣerbazen n teqbaylit, n tmurt taqbaylit n uzekka, ad d-yili akk uselmed n wannect-agi, amezruy akken i d-yella lḥal, mačči akken i ɣ-t-sselmaden akka s wudem ukellex. Aseqsi kan aneggaru, a Mexluf, mi tesliḍ s tmettant n Meksa i d-yellan di 30 n Tubeṛ 88, d acu tḥulfaḍ, wamek i tqubleḍ asali-nni n tmettant-is? Ba, asmi fi sliɣ s tmettant n Meksa, teṣbeḥ-d deg yiwet n teswiɛt yuɛren aṭas. Acuɣer? Axaṭer deg useggas n 88, imir-nni, lɛesker n Lezzayer iqersen ɣef igad i d-yeffɣen ar tmesbaniyin 5 octobre 88. Nekkni dagi, j'étais jeune, j'avais 25 ans, manifestiɣ dagi di Lpari. On était profondément triste deg wayen iḍerrun, parce que iɛesker, les généraux n Ẓẓar imir-nni, stirin ɣef yimdanen, neqqen-ten, neqqen-ten. Malheureusement, imir-nni, que j'ai appris la mort du grand Meksa. Vraiment, d yiwet teswiɛt qessiḥen aṭas. Non seulement nɣan-aɣ tarwa-nneɣ i yettnaɣen ɣef tlelli, i yettnaɣen ɣef tɣerma-nneɣ, nessaram ad d-tas tugdut di tmurt-nneɣ akken ad nseggem lecɣal di tmurt-nneɣ. Imir-nni i ɣ-nɣan wid imedyazen-nneɣ i yemmut, malheureusement, Meksa yemmut de manière accidentelle. Et donc, asirem-nneɣ imir-nni, on était profondément triste asmi fi sliɣ s lmut n Meksa. Vraiment, j'étais peiné, ur ẓriɣ ara amek i lliɣ peiné, parce que d yiwen ucennay i ixulfen wiyaḍ. Ilha mi d-tesmektiḍ annect-agi, tu as fait le lien, xaṭer tewwiḍ-iyi ur nekkini, imir leɛmer-iw 23 iseggasen, nella parmi les manifestants di 5 octobre-nni di Alger, daɣen kra ki imalas-n kan mbeɛd, quelques semaines après, lliɣ qqareɣ akka Alger Actualité, dinna i sliɣ, i walaɣ tikkelt tamezwarut tamettant n Meksa, yejreḥ-iyi, lliɣ mecṭuḥ, impotent, nesmeḥsis aṭas di radyu tis snat, j'étais très attristé, ɣas ulamma lliɣ mecṭuḥeɣ, ɣef ḥesneɣ aṭas, aṭas, amzun d yiwen yettilin i yemmuten, waki kan i tnagit kan akkaki. Seg wass-n urǧin Meksa itaxxer allaɣ-iw, d yiwen la ttɛuzzuɣ, zgiɣ selleɣ-as, seg wasmi d-usiɣ pratiquement ar Kanada, ula d arraw-iw skecmeɣ-asen leḥmala n Meksa, acku asmi llan d imecṭaḥ, ttḥemmiln ad slen aṭas, aṭas i tezlatin-is, ladɣa tigad akka izuzunen am Asif Asif, Anẓar Anẓar, d tiyaḍ. Ihi, imi d-newwi ameslay ɣef annect-agi, keččini daɣen i tmeslayeḍ daɣen ɣef tezlit n Zelgum, ki d-nenna, Meksa était en avance par rapport à son temps, netta Muḥ Cerbi, Zelgum-agi, ça chante l'égalité gar yergazen d tlawin, y a rien à, Leqbayel, ils n'ont rien à apprendre, nitni, au contraire, nitni i yesselmaden le féminisme, neɣ d imezwura deg umezruy, ma Dihya teṭṭef agdud, isem-is Faḍma n Sumer. Donc, en termes de droit, d'égalité femmes et hommes, rien à dire sur ça par rapport Iqbayliyen d Imaziɣen s umata. Ihi, iyyaw ad nesmeḥses tizlit-agi n Zelgum d imeslayen tikkelt nniḍen n Muḥ Cerbi, tebɛet-d imeslayen-is. Ay ɛzizen d uzgi, ttxil-k a gma sellek-iyi. umi d-ḥka ad yewhem. Win umi d-ḥka ad yewhem. Ay aɛessas n teẓgi, ttxil-k a gma sellek-iyi. Ini-as i baba d yemma, Zelgum atan deg ifri. Zelgum atan deg ifri. 10 sna di leɛmer-is, mazal teḥjeb deg uxxam. Yebda ixeddem zzin-is, win i t-iẓran ad yewhem. Akka i yura deg yiri-s, tameẓyant tebda ttexmam. Tameẓyant tebda ttexmam. Ay aɛessas n teẓgi, ttxil-k a gma sellek-iyi. Ini-as i baba d yemma, Zelgum atan deg ifri. Zelgum atan deg ifri. Yekkat tiregwa imeṭṭawen-is, mi tt-skan i wur tri. Teɣli-d ubandu f temẓi-s, kksen-tt i win tettḥibbi. Yewwi-tt baba-s d ddnub-is, yezzenz-itt am ikerri. Yezzenz-itt am ikerri. Ay aɛessas n teẓgi, ttxil-k a gma sellek-iyi. Ini-as i baba d yemma, Zelgum atan deg ifri. Zelgum atan deg ifri. A Mexluf, ẓer kan tura tenniḍ-iyi-d d akken Zelgum d isefra n Muḥ Cerbi, d ameddakel-ik, u daɣen d ameddakel n Meksa, ɣsan-is di talwit. Amek ara nexdem tura? Nruḥ ad s-nsiwel, ssiwleɣ nekkini tura, akken ad d-yessefhem melmi u daɣen d acu-t usefru-agi n Zelgum i s-ifka i Meksa, u ad d-yessefhem yakk taɣect-agi, u ad tt-id-yini, axaṭer ɣef wayen i fehmeɣ, akken i t-id-yenna sfir temzikent aṭas aya, Muḥ Cerbi, Zelgum-agi, Meksa ur tt-iɣenni ara akken ma tella. Donc, ad s-nini i Muḥ Cerbi, ad s-nsiwel, akken ad tt-id-iɣer, ad ɣ-d-iɣer asefru akken i yella à l'origine. Ihi, qqimet kan yid-neɣ. Taqcict meskint la tettru, tejreḥ tasa umi twala, ad amzun deg yiɣzu, tagella n yimi-s tefreɣ, iɣumm zzher-is wagu, win mi d-teḥka ad ijɣer. 20 sna di leɛmer-is, mazal teḥjeb deg wexxam, yebda la ixeṣṣer zzin-is, win i tt-iẓran ad yewhem, akka i yura deg unyir-is, d tameẓyant tebda ttexmam. Gan tiregwa imeṭṭawen-is mi tt-fkan i wur tri, iseggex udrar ɣef temẓi-s, kksen-tt i win tettḥibbi, yewwi-tt baba-s d ddnub-is, izzenz-itt am ikerri. Truḥ anda ḥedd wer tt-iẓer, terwel ur tt-telt lxali, d yiwen umeksa umi tehder, terra i baba-s ad yini, ad tesɛa ɛeryan deg yennayer, d tawḥiḍt mebla tigemmi. D ayagi i d-yefka lmizan, yettwakel zzher n tlemẓit. Ayen akk i s-gan imawlan, d ayen rẓagen am lḥentit, gan-as awezɣi umdan, rran-as ass d tameddit. Voilà. Alors, le Zelgum vient du conte, donc, de Zelgum, ma tessnem, d yiwet n teqcict i umi nnan ilaq ad taɣeḍ gma-m. Amek teḍra d yiwen ugeldun i umi yenna baba-s ad truḥeḍ ɣer tala, ma tufiḍ ineẓẓed ucebbub ameqqran di tala, d tinna ara taɣeḍ. Iruḥ ɣer tala-nni n taddart-is, yufa-d inẓed, qellben akk wi t-ilan, ufan-d inẓed n weltma-s ugeldun. Yenna-yas akka d-nniɣ, xas taɣeḍ, xas d weltma-k. Yuɣal tageldunt-nni terwel, tezdeɣ deg yiwen n yifri, tessawal-d: "Ay aɛessas n teẓgi, ttxil-k a gma ɛawen-iyi, wagi d nekk i t-ixedmen." Je me suis inspiré donc de ce conte. Yenna-as i baba d yemma, Zelgum ha-tt deg yifri. Donc elle a évité l'inceste, le mariage forcé, et daɣen akk d, isem-is, d izerfan gar tmeṭṭut d wergaz. Tagi d yiwet n taɣect, d yiwen n usefru i uriɣ di 72, 73. Donc, yecna-tt Meksa s yisem Zelgum. Ay aɛessas n tezgi, ttxil-k a gma sellek-iyi, ini-as i baba d yemma, Zelgum atan deg ifri, Zelgum atan deg ifri. Tettwassen mliḥ mliḥ u aṭas i ɣ-zuzen. Ẓriḍ, a Muḥ, ma aẓawan-ines icuba yiwet tezlit n Sliman Ɛazem. Icbaḥ. Rebbi ad aɣ-yeɛfu, ma tecfiḍ-as, icuba ciṭṭaḥ. Sliman, isem-is, Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Rebbi, akked Meksa, ils ont une similitude dans la composition, mais aussi dans le jeu de guitare. Am akken i d-yenna Mexyuf, le jeu de guitare de, isem-is, n Meksa, am le jeu de guitare n Sliman Ɛazem. Ulac les quarts de notes. Ur tettafeḍ ara les quarts de notes ara, yernu d la guitare. Sliman Ɛazem était un des rares à choisir la guitare comme un instrument de prédilection. C'est quelque chose, c'est un instrument qui s'adapte plus facilement à la musique. Am Yidir, à part Djamel Allam, Meksa, ils ont choisi la guitare comme un instrument principal dans leur composition, mais aussi dans leur exécution de musique. I d-ijebden ɣer, isem-is, la musique-nneɣ. Ma twala, donc, Sliman Ɛazem icuba, isem-is plutôt Meksa, iḥemmel aṭas, ẓriɣ, ad k-id-iniɣ, nekk ẓriɣ, iḥemmel aṭas Sliman Ɛazem. Akken i t-nḥemmel nekkni irkelli, ula d netta, Sliman Ɛazem, il est particulier. D'abord, par rapport à la chanson engagée, c'est le premier qui a chanté les chansons qui pouvaient rentrer dans les foyers kabyles, la chanson engagée, et puis aussi le choix des instruments qu'il a utilisés. Voilà. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal, imi d-uddreɣ Sliman Ɛazem, a wi d-yufan axxam n Sliman Ɛazem di Moissac, ad d-igri gar ifassen n yimdanen idelsanen iqbayliyen, i wakken ad tensa d rriḥa n Sliman Ɛazem dagi di Fransa. Tanemmirt-ik a Racid. Tanemmirt mi d-teddreḍ annect-agi, d acu i k-id-yessefhem, ma tecfiḍ, ma twalaḍ l'émission-nni i xedmeɣ i Ɛumar Meggni, yeqqar belli Sliman Ɛazem, c'est vraiment d amezwaru ur nessexdim ara le quart de ton, xaṭer le quart de ton icudd aṭas ar yidles n Waɛraben, le Moyen-Orient, oriental. Sliman Ɛazem, c'était le premier qui a dit comme quoi nesɛa, nezmer nxemmem d ayen yellan d ayla-nneɣ, dɣa ferḥeɣ mi d-tenniḍ belli Meksa d abrid-is i yetbeɛ, d wiyaḍ i d-yusan ɣer zdat. D abrid-is i yetbeɛ, yernu il adorait énormément. Et Sliman Ɛazem Meksa, il a toujours chanté l'engagement, la révolution, et cetera. D acennay amezwaru i yeskecmen taɣect taqbaylit ɣer ixxamen, imdanen bdan sellen i ccna di twacult. Ur setḥin ara gar-asen akken ad slen i radio. Wagi d Sliman Ɛazem. Tis snat, ayen akka d-tenniḍ daɣen Ɛumar Meggni, puisque d-uddreḍ isem-is, d ameddakel-iw mliḥ mliḥ, d netta i ixedmen deg uḍebsi, di le CD aneggaru n Meksa. Donc c'est quelqu'un de chez nous aussi, n At Dwala. Je le salue s'il nous écoute. C'est lui qui a fait les arrangements du dernier disque de Meksa. Voilà encore une information. C'est Omar Meghni qui était Voilà une autre nouvelle. L'arrangeur du dernier CD. Omar Meghni yettekka di Yidir, l'album-nni, Baba Inuba, amezwaru, yettekka di tinna n Meɛṭub, la belle musique, i yexdem akkenni a Sidi Ɛebderreḥman, akken daɣen yettekka di CD yakan aneggaru, donc, anda n Meksa. Donc, Meksa, c'est lui. Anda yella uẓawan i yelhan, ad tafeḍ Ɛumar Meghni deffir-s, tajmilt-is meqqret aṭas, aṭas. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tajmilt-is meqqret, c'est un Algérois. D netta i ixedmen tous les arrangements du dernier disque n Meksa, nemyussan mliḥ, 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 et on a passé des moments extraordinaires ensemble. Voilà, et s'il nous écoute, il est dans un des pays du Nord, je sais plus si en Suède, non. Voilà. Voilà, azul ameqqran a Ɛumar, ma tesleḍ-iyi-d, axaṭer nesɛedda acḥal n tmedditin akked Meksa à discuter des arrangements du dernier CD. Tanemmirt. Amɣar Azemni particulièrement et d'autres. Tanemmirt. Voilà. Akka. Encore une autre information. Saḥit. Aya plaisir ihi. Atan akka, Mexluf, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, nruḥ nsawel-as i Muḥ Cerbi, axaṭer walaɣ d akken d ulaqrar d-isefhem tazlit-agi n Zelgum, dɣa Muḥ Cerbi iwwi-yaɣ lebɛid, ifka-d akiki isallen d imaynuten ur neẓri ara d akken Meksa yexdem yid-s Ɛumar Megni i d-newwi d acḥal n tikkal. U tanemmirt i Muḥ Cerbi. Tura, a Muḥ, a Mexluf, ad d-uɣaleɣ ma d ɣur-k, atan nusa-d kan ɣer taggara. Akin kan ad d-tiniḍ awal-ik n taggara, a Mexluf. Ba, Racid, ad cekkreɣ aṭas tidwilin i txeddmeḍ. Nekk ttabaɛeɣ-k aṭas ayagi, je suis abonné sur YouTube aṭas ayagi ar tedwilin-inek, jamais ttceǧǧaɣ-tent, ttnezziheɣ-tent avec lferḥ d ameqqran. Ad d-iniɣ i wigad i ɣ-d-yettmuqulen, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi i ɣ-d-tebɛem. J'espère tadwilt-agi ad wen-teɛǧeb. Ḍemɛeɣ yiwwas ad d-tɛerḍeḍ ameddakel-iw Amɣid, le chanteur Amɣid, i ḥemmleɣ aṭas. J'espère ad d-yas wass ad t-id-tɛerḍeḍ, akken di tidwilin-inek ad t-nḥemmel encore davantage. Xemmeɣ ɣer Umɣid, acku mlaleɣ-t-id di 2018, mi ṣubbeɣ Paris, mlaleɣ-t-id, nniɣ-as ad k-id-ɛerḍeɣ, ur d-tenfki ara teswiɛt, meɛna ad nuɣal ad nemlil, tuɣal dɣa, ma akka nezmer ad d-neɛreḍ s wudem akkaki atrar n Zoom, akken nxeddem akka tura, ad ssiwleɣ, ad nawi, ad nesqerdec, ɛni, tadiwennit yid-s, acku d yiwen, ɛni, qui était en avance par rapport à son temps, d anaẓur s wazal-is. Ad kfuɣ kan, ad t-id-awdeɣ, atan yenna-awen-t-id Mexluf Saydun, il était parmi les premiers à s'abonner à TQ5, ihi, nekkni ad d-awdeɣ, ruḥet ad tuɣalem txedmem l'abonnement di TQ5, di YouTube n TQ5, acku d acu akka ara d-fken tabɣest i wakken ad nelḥu ɣer zdat. Ɛni qqaret i wigad i tessnem i wakken ad abunin aṭas ar TQ5, twalam tura, akka i t-id-nniɣ, aṭas n tiliẓriwin i ibeqqun akka ad ilin, sɛun les abonnements s waṭas n YouTube, d acu akka ara ɣ-yeǧǧen ad nelḥu ɣer zdat, ihi ur tettut ara, d ayen isehlen, TQ, ruḥet ar YouTube, TQ5 Media, akka i t-id-twalim akka ddaw l'écran-agi, abonnez-vous, c'est tout ce qu'on demande. Abonnez-vous, ilit s waṭas, u ad tesselḥut ameslay i wakken wigad i ken-iqerben, ama d imdukal, d tawacult, ad uɣalen ad abunin di TQ5. Ihi, akka i nusa ɣer taggara n tadiwennit-agi, d tanagit tis snat i d-newwi ɣef unaẓur ameqqran Meksa Ɛebdelqader, iɣsan-is di talwit.